kabar? Kopi, ya Allah, apa kabar, Cak? Ya ampun. Baik. Mahal bajunya Caknya, eh? Oh iya, dah. Yang di mana? Yang gantungan apa yang bahan? Diskon 30% tadi, plus 80% Oh, iya. Minus. Cerita-cerita, Kak Mega. Sudah S1. Sudah S1? Sudah. Tapi, Cek, mahal nian, Cek, nak ratusan juta. Aduh lah, perhitungannya berapa? Dihitung-hitung tuh ya, Cek, ya. Sampai nak ratusan juta, 100 lebih lah, 1 juta lebih, Cek. 1 juta lebih. Oh, benar. Kakek dulu, es aku, kau pesen belum panas? Oh, ya, sudah, sudah. Nah, ini nak baru datang. Oh, sudah datang. Nah, iya. Pinter nian, eh. Bagus. Terima kasih. Oh, ini yang banyak buahnya kau ni, Cek. Iya, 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 iya. Lemak makan, Cek? Iya, iya. Cek, Citra cak mana, Citra? Yuk, Citra sudah S2. Cuman tu lah, Yu, namonyo mahal nian. Berapa? Lah, S2 berapa? Aku hitung-hitung, ya. Hampir lah nak 300 juta. Tapi memang mahal nian, Cek. Mahal nian, aku pening, singonyo abis duit aku beli es itu. Nak mesti hitung-hitungan gitu tuh. Kalau tadi 100 juta, 300 juta. 300 juta. Mak, dan Iya. Ada aku S2. Iya, S2 dia ni. Bakwan tiga dak sampai.